Mae neuadd Clwyd Morgannwg lle mae'r bloda wedi bod yn brysur drwy'r dydd. Nifer fawr o bobl wedi tyrru yma i ryfeddu fel y gnawn ni rwan. Dwi'n siŵr yng nghwmni Kevin Davies sydd yn arbenigwr yn y maes yma. A mae'n nadoligaidd iawn fan hyn. Ond beth ydy'r thema eleni? Thema cyffredinol yr adran flodau yw gwahanol tymore. Mae'r Nadolig yn amlwg yn un tymor, ond maen nhw wedi cyplysu sawl tymor at ei gilydd, megis Nadolig, y Pasg, Calan Gaea. So felly mae yna gymaint o wahanol, ond dwi wedi aros am yr eiliad pan yma gyda Nadolig. Mae hwn, a dyma thema hwn yw hyd y Nadolig, ac fe welwn ni, hwn sydd wedi ennill y wobr gyntaf o dan nawdd hyd y Nadolig. A Delys Price ac yn wirioneddol arbennig iawn. A ferchog yn dydi. Hyfryd dros ben. O, dwi'n licio siap hwn. Mae hwn yn arbennig eto, gyda'r bobls yn arbennig. Maen nhw'n disgleirio, maen nhw'n codi calon rhywsyd. A mae hwnna yn effeithiol dros ben. Mae siap diddorol. Donald sydd wedi gwneud hwn, a dwi'n credu bod wedi creu campwaith i wedi gwir, wedi ceisio cael y goeden Nadolig falle. Fel... Mae'n dawnsio? Ie, gallai fod wrth gwrs yn y fan yna. Ond efallai, allan o'r cyfan, hwn sydd yn dwy'n yn llygad i, mae hwnnw'n peth personol eto wrth gwrs. Beirniad sy'n cael y gair ola. Ond mae hwnna dwi'n meddwl yn effeithiol dros ben. Gwyn, dwi wastad yn licio blodau gwyn a beth ati. Maen nhw'n edrych yn naturiol ac yn syml iawn. Ac yna wedyn yn y gwylod megis y gwair jyst yn goffa ni o neges yn Nadolig. Mae fel cryd, mae fel y preseb mewn ffordd ydy. Dwi'n meddwl bod hwnna'n hyfryd dros ben. Hyd y Nadolig. Ac yna wedyn dyn ni'n dod at y bwrdd yn y fan yma, beth yw thema Victorianydd. Dyw hwn ddim o'r rheidrwydd yn gorfod bod Nadolig, ond mae lawer iawn ohono nhw wedi dewis fel Nadolig, fel addur ni roed ar ganol bwrdd. Dwi'n darllen yn fan hyn gan y beirniad bod y pin afal, bod yna arwydd o cad i'r pin afal. Yn arbennig iawn adeg sort of y Victorianydd, le fydden nhw'n tyfu lot o'r ffrwyth yma yn ei tŷ gwydre. A fwy o ffrwyth fydde cael, a fwy exotic fydde, fydde fe'n rhoi. Ond mae hwnna yn hyfryd iawn. Ac maen nhw wedi defnyddio'r pinc gyda'r air yn effeithiol dros ben. Arwydd o groeso. Yndi, mae'n siŵr. Eto mae hwn sydd yn taro'n llygad i eto, yn hyfryd dros ben. Eto lliwiau Nadoligaidd, y coch, y gwyrdd, a defnyddio'r canwyllau yn ogystal gyda chydig o blu. A mae hwnna'n rhoi rhyw arwydd o cad, falle ffesant neu rhyw fwyta braidd yn moethus, dwi'n ni ddim. Ond mae hwnna eto syml iawn, ond eto yn effeithiol. Mae'r siap yn dda, yn dydi? Yndi. Ond iddon ni edrych draw fan yma eto, le adeg y Victorianydd eto, i ddefnyddio, wrth gwrs, addur yn bwrdd, mi fydden nhw'n aml iawn yn defnyddio, hwn bydden nhw'n cael i pern, le fydde silfer neu gwydir neu beth, a diarian neu gwydir, a bydden nhw'n gosod i blodau. Ac eto, yn y fan yma, weli ti afal pin yn y top yn y fan yna, fe rhyw goron ar y gosodiad mewn gwirionedd, ac yna 3 llawr yn y fan yna. Ac yn y gosodiad yna, mae yna ffrwythau fel orennau a granwyn. Mae yna lot fawr i edrych mewn iddo. Mae yna grandrwydd iddyn nhw. Wrth gwrs, bydde. Fel hwn, er enghraifft, gallai fe fod falle ar gyfer yr haf hyd yn oed. So felly mae yna gyfuniad braf yn y fan yna. Ond Kevin, dwi'n rhyfeddu at y defnydd waw. Faint mae hyn di gostio i bobl i creu? Punnoedd. Punnoedd ar bunnoedd. Sicr heb os ac o'n i bai. Achos maen nhw mor gogoneddus i wedi. Mae hwnna'n fendigedig yn dweud. Allwch chi sychu nhw am spel yn gallwch? Hollol. Mae yna gampwaith war ei teg. Ond draw, eto mae un arall yr un debyg, ond draw yn y fan yma, dyn ni'n dal yn y thema megis y Nadolig, a be maen nhw wedi defnyddio, y thema i hwn yw piwend. Gosodiad i roed ar ben côr, eto ar gyfer y Nadolig. Y cyntaf sydd wedi ennill yn y fan yma. Ar ben yr hes, felly yn yr eglwys. Ie. A mae hwnna'n effeithiol dros ben gyda eto defnyddio lliwiau Nadolig, y coch, y gwyrdd, ac wedi cael y wobr gyntaf. Louise Fyrno, mae'r enwa yma i gweld o flwyddyn i flwyddyn yn codi'r brig yn dydyn nhw. A hwnna eto yn effeithiol iawn oherwydd bod ychydig. Mae'n wahanol wedi defnyddio ffrwyth wedi sychu no fe, afal wedi sychu no fe, a orennau wedyn wedi sychu no fe. So mae hwnna'n effeithiol dros ben. Dwi'n darllen be mae'r beirniad wedi deud yn fan hyn. Ie, eto. A lovely swag. Y swag,
braf yn de. Ie. Ond falle mae fe'n dweud hefyd bod y croeso sydd yno fe falle yn bach yn too dominant. Mae'n Ie, yno fe. A digon teg yn iawn. Mae hwn yn ffefryn gen i, oherwydd mae ffefryn. fe'n naturiol iawn yn di. Celyn, yr eiron, ac ond fel nwys di sylwi gynnefach, ond edrych yn ofalus yno fe, mae yna treble clef yn rhedeg drwy ganol o hwnna. Ac wrth gwrs, beth sydd yn fwy nadoligedd na canu cyrole. Arferchog. O, wel, llongyfarchiadau. Mae'n olygfa fendigedig yma. Yn enwedig yr adag yma'r flwyddyn, Kevin, dwi'n meddwl, A dydi? creu rhyw gynesrwydd. Ydy. Ac yn Yndi, rhoi syniadau i ni mae'n gyd, efallai, O, siŵr. fynd adra i geisio gwneud rhywbeth tebyg. Wel, dim gweith Na, fel wel, na. oce, ie. Os ydyn ni cael hwn yn ti, fydde neb arall na, yndi. Tawaith am hynna. O, na. Fel arfer, diolch am yn goleuon ni. Grêt, mae bob bleser. Nes o gweld ti. Diolch yn fawr iawn, Nadolig llawer. O, lia.